Saja corona dekan duang kini malan onde mama sungguh jo janggui dekan duang indah tak cukup dekan duang laban tua baru dekan duang bantu den kini samakin lama de sana idui mau dekon dekan duang barela abin dekan duang jo akan makan de mama makan coba awan de mama laila maju piti adik Karajo indah pulang kampung ndak abulia pulo kasih badan kini mangadu tuanai lamo-lamo mati ndak makan kasih badan kini batenggang badan jauh di rantau orang tuanai manggale masker dekan duang den cubo pulon de mama barang lay api tapi piti ndak basuon dekan duang jan kabalabon de mama apo-apo tamakan manggale kola de mama aba itu pulon dekan duang kola tak kacau tapi urang indah adon dekan duang kola tak kacau tapi urang indah adon buek YouTube Mbak itu pulo awak pane panonton tak ada dulu banyak kini tinggal 5 tuanai nan musaji kini batu tuilah 8 kali ndak sumbayang jumai kok tarawih mode itu pulo tuanai lo kapain dekan duang corona nang konde mama la bosan bana dekan duang kita di rumah dekan duang la bosan bana dekan duang kita di rumah nan hari raya desan duang saban lain de sayang tapasok ini dekan duang rayo di rantau dekan duang na baju rayo jua apo ka di Bali ala bansai orang kasadonyo dulu kayo kini tak ada kontrak rumah manyasak pulo tuanai kredit Honda lah hajat dua tempo orang leasing marabo-rabo kok tak baba ya Honda ditariknya tuanai kok kamalaku ditampe orang barale endekan duang